US nih Myanmar a bawmh lai timi kong he pehtlai in short to the point in kan rak chim hna lai. Hi kong hi nizan tini ah khan ka rak chim cangmi si. USA auhluat daw kan ti lai si te. House nih an rak ceih dih hnu ka khan Senate a ṭhat hluat daw ah ceih ṭhan i an pahnih nih an lungtin si ahcun Donald Trump sinah minthutnak tuah i cu dih hnu cun Kawlram ah bawmhnak pek si lai timi kha short to the point khin kan rak ceih. Atu ah thawngpang ṭha pakhat a chuak mi cu si cun US nih Kawlram bawmh ding ah a lungtling i a ṭipiuh ti si. Ti si cun mah tangka pawl hi khoika dah an hman lai? Zeitindah hi bawmhnak hi a kal ning si lai? Timi kong kha atutan i kan podcast ahcun kan ceih dingmi cu si lai i kan hrelh sualmi tete kan palh sualmi te si kha cun a thei deuhmi zong nih remhpiak khawh chappiak khawh a si timi kha chim ka duhmi si. Tisin kan point kan hlau si. America hluttaw nih Kawlram bawmhnak ca tiah million 121 kha upade cian an rak chuahpi. An rak chuahpi i auhluttaw he a ṭhat hluttaw he House he Senate he kan ti lai cu an cai dih hnu kha cu upade cu a ṭim piuh ti si. A ṭim piuh i atu hi Myanmar bawmhnak ding kong ka pehtlai in an confirm ti si. Sihmanhsehlaw tangka an bawmhmi cu zeitindah an bawmh ning si lai timi kha phun hnih phun thum in khan an ṭhen i tongpai in kan ta cu an ṭhen. Cucu khoika dah tangka a bawmh hna lai, khoika dah a kal lai timi kan van ceih hna hmanh lai. A donghnak ah mipi dothlennak kongkau ah hihi thil ṭha a si maw si lo, zeitluk tiang in dah thazaang a chuahpi khawh lai timi zong kan ceih te hna hmanh lai. Number one ah hriamnam lei ca bawmhmi cu si lo. Zenthawng cawknak caah si lo, meithal cawknak caah si lo, sihmanhsehlaw ralhrang dohkhalhnak i hlohsia hmuhnak caah tiah 25 million hi revolution tawhlan caah an bawmh lai. 25 million bak maw? Nge phundang kan chim si ahcun zenthawng cun ngah men lai lo, meithal cun ngah men lai lo, sihmanhsehlaw bukeden phanat ti bantuk, drone ti bantuk, a dangdang software he ti bantuk pawl vialte a herh bauchanmi pawl vialte kha cu an cawk khawh lai tinak kha si. Cucaah cun dollar 25 million cu non lethal aid timi bawmhnak hmunhma a kal lai ti si. Cucaah cun dollar 25 million kal nak a fiang cang. Mah dih hnu ka a dang atu bantuk regional i uknak tete kan talai te pengtlang i uknak tete kan talai cu mah pawl caah tangka an ṭhenmi um. Mah cucu Tedanara Ocho ye silole mah federal uknak pi kan hmuh khawhnak kha ding caah ti kha si. Cu ahcun dollar tan 10 tiang 10 million tiang he an hman lai ti si. Mah cucu pi nih a sit in Chinpi nih kan uknak, pengtlang kan uknak ti bantuk tete ah khan kha federal a chuah khawh nakhnga ding caah a sisin pawl an suai lai i cu a sisin pawl ah cun 10 million dollars cu an hman lai ti si. Okay, 30 million sak cu mu, 30 million va kal cang. Cu pathumnak ah CDM a tuahmi pawl caah tiah 1.5 million he an tuah lai ti si. Phundang kan chim cun ralhrang pawl kha chuahtak ko CDM tuah u tinak ta caah motivation pakhat ngai ngai si kan ti lai cu. Cucaah cun CDM a tuahmi pawl paoh paoh ralkap in palek in a chuak i mipi he aa fonhmi paohpaoh caah khan bawmhnak 1.5 million kan pek lai tiah an ṭhen ti si. Cucaah atu ka chimmi pawl vialte hi CDM bawmhnak a hman ding, pini ochoh ca hman ding, mah cun tawhlan ye ca hman ding timi kha tangka khat kha a pik te kha an ṭhen dih hna. Cu ka hman ding kha ka hman ding te kha an ṭhenmi hna cu si. Cu ahcun ralhrang nih lawngwa hi tangka bawmhnak hi an hmuh lonak hnga ding caah ti kha fiang tein US nih a ti cangmi cu si. Cucaah cun hi tangka bawmhnak hi NGO sinah maw, cun CSO sinah maw, lawngwa zumh awk tlakmi a phoih a si pawl sin a zet phet a phoih a si government he a pehtlai bak lomi a phoih a si pawl sinah kan pek lai ti si. Cu lawng si lo hi muchian ah hin zeidah um ti si ahcun mah ralhrang pawl nih tangka an hmuhnak kan ti lai. MOGE ti pawl zong kha sanction in tuah ding an i tim. MOGE cu Kawlram chung i Yenan le Tabawa dan nguai timi si. Ralhrang pawl nih cu ka zawn in cun tangka tampi an hmuhnak a si cu mu. Kha pawl zong kha ralkap pawl kha fak deuh in sanction pek ding in an aupi mi lan telmi a tel. Mucian cu timpiu dih cang. E lattuai taktak ah zeitluk tiang dah sanction an tuah khawh lai timi cu kan hngal lo ka chim kho rih lo. Okay, mah khakha a point pathumnak le ve pawl ah tucun dang ah kal hna usulaw zeibantuk pawl dah an pek lai ti si cun atu ah khin ralzaam tampi kan um i India nih sat ah siseh Thailand nih sat ah siseh khi pawl vialte bawmhnak ding caah khin dollar 75 million kan hman lai ti si. Atu Kawlram ah khin minung tan khi 55 million fai kan um i cu 55 million chungah cun hrap cheu bak khi under poverty line ummi kan si. Sifahnak a tuarmi hi tan 30 dengmang kan si. Cu chungah khin tan hlei kua hrawng hi a sifak bak ti ruahmi so tan hlei tan hlei ruk hrawng hi a sifak bak ti ruahmi si. Mah khin an von then chap ciammam i 9 million hrawng hi ei le din a chanbau bak ti ruahmi si. An von then chin ciammam i 3 million in 6 million karlak khi bawmh lo cu a thi ding phun ti ruahmi khi si. Cutluk kin khin Kawlram tawhlan ye ruangah khin Kawlrampi bak khi a rawhral lawng si lo mipi hrimhrim kha sifahnak tam um dihmi kan si. A ruang cu Thailand ah kan zaam, India kam ah kan zaam tikah kenkip ah kan zaam dih tikah khan hi pawl hna pawl vialte caah khan mah atu ka chimmi 75 million dollar kha kan hman lai ti si. Cun a dangdang ralhrang dohnak ding ca ralhrang pawl nih he chatu thahnawnnak an tuah cu tu Kawlram ah khin thahnawnnak an tuah i mah ralhrang thahnawnnak a tuahmi pawl cazin a kautu pawl khin an um ve. Tahchunhnak ah UN ah khin UN fact checking mission timi um. Cun a dangdang data lami pawl an um. I ralhrang nih a tuahmi sualnak pawl vialte nifatin tin cazin chung a khumhmi zungzal a phoih pawl khin um ve. Mah hna phoih caah khan 7 million kan hman lai ti si. Wan ṭhan le rianṭuannak caah a si lai cu. Mah ti hnu ka Rohingya pawl caah khan dollar tatan 1 million kan hman lai ti si. Cun nengai a cinta pawl ramkhel ruang a thongtlami pawl kha pawl vialte bawmhnak ding caah dollar 1.5 million kan hman lai ti si. Cucu America nih upadi a ṭipiu cangmi si. E January ni 14 ah khan America auhluatdaw ah khan HR timi bill khan rak aupi upadi cen khan rak aupi. An aupi i auhluatdaw ah cun an cai an cai an cai i a ṭhat hluatdaw an ap. Mah ti hnu ka khan me vote an pek hna. Kawlram kongkau pehtlai in bawmhnak kan pe lai mai pe lai lo timi kongkau me van khuai van khuai bawmhnak an pek hna. Me van ṭhen tikah hauhkhan me Kawlram bawmh ding kan lungtling tiah Senate he auhluatdaw he ṭhet he me pek tikah 341 hauhkhan me an hmu ti si. Kan kuat nge he kan kuat me he 74 lawng a si. Kawlram kan bawm lai lo timi he minung 74 lawng a si. Tam deuh minung 341 cun Kawlram kan bawmh lai ti si. Cucaah cun hauhkhan me nih khan tampi hmuh caah khan atu bantukin Kawlram bawmh ding ah upadi kha a ṭin piu mi si. Upadi kha ṭin piu thawngpang ṭha tuk mi cu mah kha si. Ema hi hi 2026 i tangka kum i asuya nih hman ding mi bandai i a tong se i a tel mi kha si. E cucaah cun 2025 lio ah bawmhnak an rak pekmi nakin a let hnih in a tam deuh tinak si. 2025 lio ah khan Kawlram ah khan 50 tan nga si hrawng an rak bawmh mi si. Atu cu tan za le tan 20 le tan khan an bawmh lai caah khan a let bak in tam tinak si. E a tlangpin kan chim than si ahcun America hlutdaw nih Kawlram kongkau he pehtlai in dollar tan 100 le tan 20 le tan khat a bawmh lai. Hi tangka hi hriamnam a si lai lo, zen thong si lai lo, sihmanhsehlaw pini o chok ye ti bantuk, federal uknak a tlamtlin khawhnak ti bantuk, CDM ti bantuk, ralzaam ti bantuk, misifak harsa ti bantuk pawl ca vialte ah an hman dih lai tinak kha si ko. Short to the point kan chim si ahcun. E dothlennak a tuahtu mipi hna caah thazaang thar pakhat a si ti chim khawh a si kan ti lai te. A lungdawkmi, a lungrawkmi, tahchunhnak atu CDM pawl le bang cu he chat tiah rathei taktak in an um ahohmanh nih kan bawm kho hna lo. Mipi zong nih CDM kan tuah tuah kan in bawmh hna lai kan ti promise kan pek hna zei kan rel hna lo kan chuahtak dih hna. A donghnak ah CDM pawl cu kan philh dih hna. Zei rel mi hmanh an tel ti lo. Kha bantuk pawl khan chuah. Cucaah cu atu tan nih cozah nih CDM tuahnak ti pawl hna i tangka America cozah nih a van pek hna si ahcun CDM a tuahmi pawl zong nih anmah le zei ka ti le ei le din ka ti lai cu ti zingzan einak kongkau tiah ṭhahnem santlai kha chuahpi khomi si. Cucaah cun tawhlan ye zong kha fak deuh in hma a kal kho deuh ve kan ti lai hi bantuk kong ka hau pehtlai. Le ralhrang sa ahcun thawngpang chia ngaingai khi a si kan ti lai cu. Ram ahcun khattelei ah ralzaam he chat tiah zingzan eidin kongkau ah a lungre theimi vansang ummi te tarnu tarpa ngakchia hna ca zong ah tampi ṭhathnemnak a chuahpi kho dingmi cu si. Khattelei in van ruah ahcun hihi thawngpang ṭha taktakmi thawngpang pakhat a si. Kanmah tein fundraising cu i kawl usulaw ai zat kum hra hmanh i kawl usulaw hi zat hi zat zat liang lawng kan chuahpi kho lai lo. America nih hin an kan tlangtlak lawnglawng ah hin zeizong vialte hi rak tlamtling ko. America ah hi America an rak si cem ko. Vawleicung pi harsatnak bawmhnak zong ah hin anmah nih an PD ahcun vawleicung pumpi cu vaivuan bak ko. America UN te hna zong hi zoh hmanh u vawleicung bawmhnak zong zoh hmanh u America deuh an si dih. America nih a phi taktak tikah vaivuan dih ko. I zia ram vawleicung ram rum man tampi um ko sta. Ram rum tampi nih ruang dah hi bantuk zawn ah bawmh mi hna lo timi hi mikhun tam ngai chuahpi phu ngai si mu. Zeizong vialte America lawng te nih bawmh peng hna. Vawleicung ram kip peng a si ko. Europe nih bawmh ve hna e, Australia nih bawmh ve hna e ti ngaingai hi tlawm ngaingai mi si. Bawmh taktak tiah hin cu America han si bik ko. America nih a bawmh mi hna hi cu a van thi cang hna hin cun vava he tum zungzal si ko. UN te hna bawmhnak van thi cang vawleicung ram tampi hna bawmhnak van thi cang ah hin cun a ra theimi caah cun thi lamhnak bak kha si ko. Atu tan te hna hi kanmah Kawlram te hna khatlei ah a le refugee lei in mipem lei in thamnak an kan tuah sihmanhsehlaw khatalei ah ha chat tia ṭawhlan i tuahmi hna ca bawmhnak an kan pek ve. Cucaah America hi huat awk an ṭha hoi lo khatlei ah cun eh Donald Trump nih Kawlram mi tlaih hna mi ṭhalo si tiah vun volpop len awk le khattalei ah Kawlram ca 100 million 21 million a bawmh hna ti bantuk kha a si hoi dingmi khi si. E a laklawh ngai ka ti lai te. A ruang cu mah upadi a team piunak zong cu Senate nih ceih hmasa si mu sorry auhlat nih ceih hmasa si mu mah din hnu ka Senate si mah hluttaw pahnih nih amen an pek dih hnu ka khan Trump sin ah an pek i Trump nih min a thut dih hnu lawng ah a tipiu khawhmi si mu atu kha cu a va piu cang ko i Trump nih min thut lawng va tang lai i Trump nih min a va thut ah khan cun mah tangka kha take official tiin Kawlram chung an kuat khawh hna lai tinak si atu le cangka tein an kuat colh lai tinak kha si lo bandai i kum ah hin kuat colh phung khi si lo dusa hom san tein khan step by step te khan kuat te ding mi kha si e cucaah cun atu lio ah Kawlram mi TPS zong Trump nih ngolter kan ti nupi le fale aunak zong Trump nih ngolter kan ti kan huat ngai huat catlai ngai reng caan caan ahcun Trump umtu zong he huat catlai nak kha tampi um ve hrimhrim e bantuk Kawlram kongkau ha pehtlai in a tiah dir dirkamnak te vun langhter ve bawmhnak te vun pek ah hin cun le zei ka ti le mah van soi dingmi pawl mah America he zei ngai cu kha ngai te van timi zong kha lung ka nuam pah phan hoi lo ti bantuk khin um ve zei khom si ah donghnak bik ah chim ka duhmi cu Kawlram dothlennak caah a tuahmi caah misfa hna caah CDM caah tampi ṭhathnemnak a chuahpi khawh lai timi hi hmuh khawh a si. Mah vial in cun US nih Kawlram a bawmh lai timi kong ka hau pehtlai short to the point in kan chim khawhmi cu si. E, a dang tete um si le kan pe chap ṭhan te lai kan chim ṭhan chap te lai. E, biaruahnak tlawmpal te van tuah pah i kan van ceih ta hna lai i e, Amang na biachim ngai tampi ka lawm e ka biachim ngai nuam nan ti ca na podcast ngai nuam cem si nan ti lengmang ca hin tampi ka lawm ka ca thazaang ngai ngai si ve mah nakin ngaih nuam deuh ding in mah nakin zeitin dah puai um kho deuh ding in mah nakin zeitin dah tha deuh ding in chim khawh nak ding ca tampi ka zuam chin lengmang ve lai nan thazaang pek mi cung zong tampi ka lawm Facebook zong ah nan duh si ahcun nan uar chi cun follow tuah khawh si ruahnak lengpi in an bia cah ning a rang bak an biachah ning a rang bak a hman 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 ruahnak lengpi in an biachah ning upadi a tipiu te bak si a timpiu cang te kha si an biachah ning rang bak te ka ruah ve ka zong voi dang tuan ah hin cun a thla thla nan rau men lai te ka ruah ve na vel tin atu tan ni cu vikvak vikvak tian chai i atu cu upadi a timpiu te kha van chuahpi colh le a tha ngai te ruahnak leng a khul rang bak te ka ruah ve mi si ke zong e alright mah vial in cun siselaw nan dihlak cungah tampi ka lawm voi dang ah kan tong than te hna.